Son las 12:08. Estoy platicando ya con el doctor Rubén Santoyo Ayala, que nos acompaña y que con él vamos a platicar, fíjate, de los roncadores, de los que de repente, súbitamente en la noche, brincan y como si se estuvieran ahogando. Claro, a veces ellos ni se dan cuenta. Las esposas, los compañeros, muchas veces de estas personas que están dormidas con ellos, son los que se dan cuenta y dicen, ¿qué pasó? ¿Qué es esto? Me ayudan a reunir en una lista trastornos del sueño o hábitos que parecen comunes, pero que ahorita sabremos si lo son o no, y que muchos de estos tienen solución, hay un tratamiento para ello, y que además podría estar mermando tu salud, tu descanso, tu calidad de vida al día siguiente, el cómo rindas, el que hayas dormido completo, bien. También vamos a entender qué significa dormir completo y bien, cuánto, no solo en las horas que tenemos que dormir, que preguntamos, ay, ¿cuánto debería yo de dormir? Pues además de eso, la calidad de esas horas que vas a dormir. Hoy tengo aquí con nosotros al especialista, así que aprovéchenlo. Les voy a ir dando los teléfonos para que le hagan una pregunta, hagan un comentario. En cabina, 31 22 42 00. Está Cecilia contestando a sus llamadas, 31 22 42 00. O también pueden enviarnos por WhatsApp un mensaje, 33 18 80 76 41. Lo repito, 33 18 80 76 41. El médico que nos acompaña es especialista en trastornos del sueño, subdirector del Hospital de Especialidades. Bienvenido, doctor Rubén. Gracias y nuevamente contento de estar nuevamente aquí con ustedes. Y además me entero que es neumólogo entre sus especialidades y entonces por eso creo que nos va a explicar muy bien. Por ejemplo, la apnea del sueño. Yo la he escuchado gracias a los médicos que me han instruido aquí en los programas. Hemos hablado de ello, pero me gustaría que nos explicara cómo es que es bastante común. Sí, esta enfermedad son todo lo que es trastorno del sueño. Esta es ya vieja, tendrá 70 años que se conoce esta enfermedad. Sin embargo, desafortunadamente todavía nuestros colegas muchas veces no saben qué es lo que es apnea del sueño. ¿Cómo se manifiesta la apnea del sueño? ¿Habían escuchado el término? Bueno, primeramente vamos, uno, a nivel de, esta enfermedad es en todo el mundo, sin embargo, en México se habla que alrededor de un 6-8% padece esta enfermedad. Sin embargo, hay artículos médicos donde dicen 18-20% de la población tiene el problema, pero no está detectada porque nunca pensamos Por eso en ello. las estadísticas aparece el 5 o el 6%. Por eso dicen 5 o 6%, exacto. Pero un paciente con apnea, ¿qué es apnea? Sobre todo para todos nuestros amigos que están allá en casa, que sepan, el término apnea es cese de la respiración. Ok, nosotros hacemos cese de la respiración fisiológicas, pero cuando estos apneas son más de 5 apneas por hora, estamos pensando que tiene el paciente una apnea. Para que sea apnea debe ser cese de la respiración por más de 10 segundos. Eso es apnea. ¿El paciente se da cuenta? O sea, el que deja de respirar, ¿se da cuenta que dejó de respirar? Algunos de los pacientes sí se dan cuenta porque se despiertan bruscamente y muchas veces estos pacientes están enmascarados porque los enferman de asma o los enferman de EPOC, pero cuando uno los ve, uno diría, pues ya con el ojo clínico dice uno, este paciente tiene de apnea. ¿Cuál sería la característica, sobre todo para nuestras amigas y amigas que son las que realmente nos toleran más? Porque vamos a hablar primeramente del ronquido. Son 4 características para que un paciente tenga apnea. Ronquido, tiene obesidad, en el día está somnolento, está muy dormilón y deja de respirar cuando está dormido. El ronquido alrededor de, dicen, mayores de 50 años, 50% ronca. Y el ronquido puede ser tan intenso que hay gente que dice, oye, pasa por las aceras de la casa y se oye el ronquido. Entre más ronquido intenso tenga el paciente, estos son los que van a tener más posibilidad de que tenga apnea. Se habla que un 32-36% de los pacientes masculinos roncamos y esto puede ser forma ocasional o continua. Continuo cuando ya son 4 o 5 veces por semana. Y la mujer también ronca
pero se habla que entre un 24 o 26% roncan. A ver, ¿cómo estuvo esto de los porcentajes? Porque siempre en las peleas, ya sabe, de las comidas familiares, no, hombre, las señoras son las que roncan. Las señoras se defienden y dicen, no, permíteme, pero aquí el león de la casa es mi viejo. Sí, es más frecuente en el hombre, alrededor de 34, 36%, pero dicen, llegando a los 50 años, el hombre y la mujer se empareja, y a medida que va pasando más edad, 60, va aumentando el porcentaje, pero los dos roncamos, hombres y mujeres roncamos, pero el problema no es que ronquen, aquellos pacientes que roncan como campeones, que muchas veces estos pacientes se despiertan con su propio ronquido, esos hay que vigilarlos, pero lo que nosotros preguntamos, porque a la consulta es muy frecuente que vaya acompañado por la esposa, porque ellas son las que lo notan, que deja de respirar, que lo tienen que mover y no respira. Entonces el paciente es como si se metiera a una alberca, toma aire, se avienta el clavado, pero en 15, 20 segundos tiene que salir porque no tiene una buena entrenamiento para aguantar más. Uh-huh. Entonces el paciente, cuando ya se está acabando ese oxígeno, es como si empezara como que quiere respirar, como que se quiere despertar y sale una bocanada. Sale de la apnea, vuelve a roncar, vuelve a hacer apnea y así sucesivamente. ¿Y qué tan peligroso es vivir con apnea? Porque habrá personas que pasan años de su vida así y noches enteras de todos esos años de su vida y ahí están, ahí la llevan. Bueno, es una buena pregunta porque por lo mismo que decíamos que nuestros colegas todavía no captan y no saben detectar cuando es una apnea del sueño, y dicen los artículos que pasarán 6, 8, 10 años hasta que por ahí le llegan un internista o un neumólogo y dice, tiene apnea del sueño. Las 4 graves, el paciente va a tener infarto al corazón, infarto cerebral, arritmia o muerte súbita. ¿Por qué? Porque el paciente, como deja de respirar, en ese momento su corazón y cerebro no están oxigenando bien y son pacientes que pueden tener, estas son las complicaciones más graves. Sin embargo, yo les digo, es un abanico porque el paciente por lo regular, 95% de la población que vemos está en sobrepeso y obesidad. O sea, ya tienen esos dos flechitas. Con eso ya tienen. Pero luego ya preguntamos, oiga, ronca. Yo siempre que veo, a pesar de que soy neumólogo y en Guadalajara somos pocos y la gran mayoría de mis colegas o amigos me mandan como neumólogo, yo les digo, un internista donde quiera agarras, un neumólogo está más difícil. Entonces yo lo veo con ojos de internista, pero lo voy a recetar como neumólogo. Sí. Y aunque vaya y diga, no, pues que el asma, que le pongo, que el derrame, siempre le ando buscando porque lo veo y hay que ver un paciente ya con obesidad, hay que estar pensando si ese paciente tiene apnea. Y la otra es que los artículos dicen, no necesariamente tiene que tener obesidad, 70% son gorditos y 30% son flacos. Sin embargo, yo vería 95% en sobrepeso y 5% pacientes delgados y que tienen apnea severa, porque la clasificación es leve, moderada y severa. Me encantaría que ustedes con sus preguntas nos ayudaran a entender mejor este problema, apnea de sueño, y apenas estamos comenzando. Bienvenidos todos, estamos en el Coffee Break. Acompáñenos regresando de la pausa comercial. También tomaremos en cuenta todas sus preguntas y sus comentarios. Rápidamente regresamos con el doctor Rubén Santoyo Ayala, que es especialista en trastornos del sueño. Decide y actúa. Zona 3, 91.5 FM. Son
Son las 12:23, ya saben, es médico el que nos acompaña el día de hoy, nuestro invitado, y digo ya saben porque cuando hay médico, pues nos damos gusto con, ay, fíjese, qué bueno que lo veo, doctor, me duele por aquí, me duele por acá, lo que estaba platicando y con lo que comenzamos de trastornos del sueño hace un momento al iniciar el programa, es apnea, y él lo sugirió por ser uno de los trastornos del sueño más comunes. El doctor Rubén Santoyo nos acompaña hoy, Santoyo Ayala, en el programa, y las preguntas pues son para usted, doctor, desde el niño que ronca, por ejemplo aquí, los ronquidos, dice Daniel, ¿tienen que ver con la posición de dormir y cuál es la menos que genera los ronquidos? Sí, se dice que sobre todo cuando estamos en posición supina o boca arriba, es cuando nosotros roncamos más. Por eso muchas veces las esposas que son, yo digo, las que nos toleran más, porque son más nobles, porque actualmente el ronquido es causa de divorcio. Y si ustedes lo ven, sobre todo más en Estados Unidos, y los artistas se divorcian porque no aguantan al marido. Entonces, bueno, es que yo me río, pero debe ser terrible. Y ronca menos cuando uno está de cara lateral, de lado. Y a veces dicen, no, el dormir boca abajo también disminuye. Sin embargo, yo he tenido pacientes que les pregunto y uno que otro contados que dicen boca abajo y de todos modos roncan, pero ronca uno más en posición boca arriba supina, y no se diga más si el paciente se aventó unos alcoholes el fin de semana y que dijo, ahora sí quedé hasta las chanclas, esos hacen más apnea y roncan. ¿Qué más. es por la relajación misma? Sí, ¿sí? Están se más relajados, el alcohol relaja. Y muchas veces por eso decimos, ni los de estos pacientes está prohibido los antidepresivos, por ejemplo, o las benzodiazepinas, que es clásico, no puedo dormir. Fácil, el médico receta diazepam, le está dando una ayudadita al panteón. Contraindicado antidepresivos y benzodiazepinas. Porque si hace ese clavado de piscina que usted nos hacía como referencia. Si yo hago una apnea Ajá. y me pongo todavía un diazepam, va a deprimir más el sistema respiratorio y voy a entrar, o sea, no vas a reaccionar a la falta de oxígeno. Ay. A ver, dice, buen día, excelente el tema. Yo he sentido a veces mientras estoy dormido una sensación como de ataque en el que todo el cuerpo me tiembla solo y yo no lo puedo controlar. Me duran 10 o 15 segundos y cuando termina despierto muy asustado. Me ha pasado unas 15 veces en la vida. Hombre, 40 años, nos pasa hasta el peso y la altura. ¿Qué tengo o con qué especialista debo ir? Bueno, si 82 kilos y mide 1,84. Bueno, más o menos. Pero si te ha pasado 15 veces en la vida y nunca has ido al doctor, ya es hora. Pues ahí yo siempre la recomendación que les digo es, si está casado o duerme con alguien que lo vigile, a ver si no está haciendo apneas, a ver si no está haciendo pausa respiratoria. Pero esto no es una apnea, el que le tiembla el cuerpo solito, que como un ataque. Hay otra entidad que dormido el paciente se mueve mucho y le llaman piernas inquietas. Si el paciente a veces decimos, oye, o llega la esposa y dice, es que parece que tiene lombrices porque se mueve toda la noche. Hay que buscar que el paciente no tenga piernas inquietas porque puede mover el brazo, la pierna, el dedo, la mano. Pero es cuando te empiezas a quedar dormido, ¿no? ¿O no es eso? Eso normalmente es cuando están dormidos. Y cuando te estás quedando dormido, que te tiembla una exacto, pierna. es como, si hacen como una contracción muscular. ¿Eso es normal? Pero si es muy frecuente, pues hay que buscarle. Bueno, ahí están sus preguntas, Belinda, por lo regular yo siempre despierto con el cuello adolorido, me duele y no duermo bien. Ese es su comentario. Ajá. Supongo que su pregunta será, ¿qué hago? ¿O cómo puedo dormir mejor para que no me duele el cuello? Bueno, es que muchas veces el decir cuál es la mejor posición para dormir va a depender del paciente, porque usted se puede acomodar en una posición y va a despertar en otra. ¿Por qué? Porque entramos en una etapa, hay 3 etapas de sueño, o antes decían que había 4, etapa 1, etapa 2, etapa 3, etapa 4, es cuando estamos en sueño más profundo, hacemos sueño REM, que se divide en no REM y sueño REM, que es movimiento ocular rápido, y es cuando ocupamos más oxígeno, es cuando tenemos sueño más profundo y es cuando soñamos también. Entonces, normalmente el paciente
se va a estar movilizando en el transcurso de la noche. Las horas que dormimos son importantes porque para esos ciclos, ya sea de 3 pasos o de 4, se tiene que completar, entiendo, para que funcione. Hay un ¿Cuánto ciclo. tiempo, exacto? ¿Cuánto tiempo tarda ese ciclo en correr completo? Que una vez que, bueno, primeramente vamos, para que nuestros amigos sepan, una tercera parte de nuestra vida no la vamos a pasar durmiendo. Para nosotros hablar de un sueño reparador, se habla que entre 7 y 8 horas. Eso es lo ideal. Sin embargo, ahorita mucha gente estará diciendo, sí, pero pues ¿quién lo hace? Tengo que levantarme en la mañana para el trabajo, para atender a los hijos, para atender al marido, me tengo que ir al trabajo y en la tarde a la escuela. Entonces hay gente que va a decir, ya quisiera las 8 horas. Pero lo ideal sería 7 a 8 horas. Ahora, en estos pacientes, como duermen, yo les digo, una cosa es que se acuesten y que se duerman, pero a lo mejor no tuvieron sueño reparador y no descansaron. Uh-huh. Porque estos pacientes, ya decíamos que una de las características es que andan muy dormilones, pues hay gente que se acuesta a las 10, pero en la mañana para levantarse es como si le hayan dado una paliza porque no tuvo un sueño reparador. Estos hacen microdespertares, es como que se duerme, se despierta, se duerme, se despierta. Por eso en el día siguiente les va a dar esa somnolencia, ese sueño, porque es como si hayan hecho ejercicio porque no tuvieron un sueño reparador. Bueno, doctor, ¿y cuánto tiempo tiene que pasar o cuáles van a ser las manifestaciones de salud que va a vivir esta persona para que pueda acudir al especialista? ¿Quién es el especialista de sueño? Bueno, aquí en lo que son trastornos del sueño, desde el neumólogo, hay algunos otorrinos, algunos psiquiatras que hacen porque se hace una subespecialidad en trastornos del sueño. Uh-huh. Pero yo les digo, el neurólogo también, sin embargo yo le digo, el mero chipocludo que debe ser es el neumólogo. Perfecto. Aunque todas estas especialidades, algunos también saben. ¿Qué consejo me podrían dar para tener un buen sueño que me haga que descanse y me levante con las pilas al 100? Preguntan Mario Robles. Ahí vamos a dar, como le llaman, medidas de higiene de sueño. La habitación dice que debe de ser para 2 cosas, tener sexo y dormir. Nada de que computadora, relojes luminosos, el reloj que está ahí tic-tac, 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 los celulares que actualmente, los videojuegos, las computadoras. Entonces tiene que estar un cuarto confortable, que no le dé calor ni le dé frío y que se acueste por lo regular. Hay que tener un horario, decir si a las 10 de la noche yo me acuesto, pero desconectarse y no que diga, la otra es esa, ¿a qué horas te acostaste? Pero ¿a qué horas te dormiste? Porque sí, me acosté a las 10, pero vi las noticias, luego el de deportes, luego una película y estaba muy buena y luego siguió otra y ya no me dormí a esa hora. No, le faltó, apagué la tele y luego me puse a revisar el Facebook. Exacto, los celulares ahorita con la tecnología pues ya apagan todo, pero están con el celular. Uh-huh. Entonces esa luminosidad me va a impedir a mí producir la melatonina, que es el inductor del sueño para que yo descanse. Y eso nada más se está refiriendo a la luminosidad, ni qué decir de todo el contenido de lo que acabo de leer, de todos los chismes que me enteré, de si el huracán ya pegó, de si volvieron a robar en quién sabe, o sea, todo eso son alteraciones de un posible descanso, ¿no? Así es. Y la otra también que nos faltó, pues un buen colchón, que no haya pretexto. ¿Y qué hay con el tema de la comida? ¿Qué tal que, pues justo antes de llegar a la casa me aventé unos 15 tacos de al pastor? Bueno, ese es otro punto también que dicen, el mejor alimento que nosotros deberíamos hacer todo el mundo es el desayuno, es el más pesado que deberíamos ir, el más bueno. A mediodía menos y en la noche muy poquito, pero sí sé casos que la cena es la más fuerte para algunos pacientes. O alguno dice, yo comí muy bien, pero en la noche volví a cenar muy bien. Entonces, eso de que tener muchos alimentos que a veces no pueden dormir porque se sienten tan llenos, a lo mejor hasta tienen reflujo. La otra que me faltó es que también dicen, no café después de las 16 horas. Hay algunos pacientes que dicen, si tomo café, no voy a dormir. Si fumo, pero ya se conocen. Es un estimulador y tampoco voy a dormir. Entonces, todo eso lo tiene
que suspender para que usted diga, a las 10 me voy a acostar, desconectarme, apagar todo y tratar de dormir para que usted tenga un sueño. Antes de irnos a la pausa comercial, leo la participación de Angélica. Dice, a mí me gustaba dormir boca arriba porque es como mejor descanso, pero desde hace algunos años me da apnea. La sensación de que me estoy ahogando me despierta muy asustada y agitada. Me doy el sentón súbitamente. Ahora duermo solo de lado porque me da mucho miedo. Tengo 47 años, soy delgada, nunca he tenido sobrepeso. ¿Sería Angélica una candidata a acudir? Si ella ya está detectando que tiene apneas, hay que ir rápidamente. ¿Por qué? Porque si no se va a infartar al corazón, infarto cerebral, arritmia, muerte Ay, súbita. no te asustes, Angélica. Bueno, no es la única asustada. Todos con estos temas empezamos a ponernos nerviosos. Vamos a ir a una pausa comercial. Pal nervio y regresamos. Interactúa con el 91.5 Zona 3. Envía tus comentarios al WhatsApp 33 18 80 76 41. Nosotros, mientras tanto, pues continuamos. Imagínate que ya no va a ser necesario con un tratamiento de este tipo acudir al médico, pero a veces sí, depende qué tan grave esté el asunto, si es ya bajándole un poquito a los nervios, al estrés, sigues roncando, sigues teniendo problemas de estos como una apnea, que dejas de respirar súbitamente mientras duermes, que lo que nos mencionaba hace rato una de ustedes, pues te sientas en la cama. Aquí leía yo al principio a alguien que mencionó, riéndose, nos mandó este mensaje rápidamente, que es cuando te agarra el muerto, Marco Antonio, ¿verdad? La subida del muerto. ¿Es eso? ¿Es lo que le dicen la subida del muerto, doctor? Normalmente se maneja como eso, que es cuando el paciente hace apnea o muchas veces siente que está algo pesado porque no se puede mover el paciente. Es como si hubiera una, o a veces le llaman parálisis del sueño, que el paciente es como que si estuviera viviendo ese momento, pero no se puede movilizar. Oye, eso es horrible. Bueno, ha de ser espantoso, pero entonces no lo relacionen con que me echaron mal de ojo. No, pues más bien es apnea. Sí. Saludos, ahí les van las preguntas. ¿La apnea prolongada puede producir un decremento en la capacidad de concentración y memoria de una persona? Sí, porque estos pacientes les va a dar cefalea porque no hay una buena oxigenación, se les van a olvidar las cosas y en ese momento que están haciendo apnea, yo por ahí tengo 3 o 4 pacientes de 117 segundos de apnea, casi 2 minutos. Como no llega el oxígeno al cerebro y corazón, es por eso que se pueden infartar al corazón o al cerebro. Qué susto. ¿Podría repetir cómo surge la apnea o qué es? Bueno, apnea del sueño es porque solo esto es cuando estamos dormidos. Si estamos despiertos, cualquiera va a decir nombre, pero si están muy bien. Por eso le llaman apnea del sueño. Apnea es cese de la respiración por más de 10 segundos. Y ya decíamos, estos 10 segundos pueden ser algunos de 12, de 15, de 20, de 30 y casi los 2 minutos que tengo por ahí unos 4 o 5 pacientes. ¿Que han dejado de respirar? Hacen la apnea y está registrado 117 segundos que no respira. Entonces, eso ahí no está oxigenando bien al cerebro y corazón y es cuando se pueden producir estas complicaciones. El corazón va a hacer una taquicardia y de andar en 140 va a bajar hasta 30, 40 pulsaciones por minuto. Esas son las arritmias que los pueden matar. Y es normal entonces que si en el momento no ocurrió esa arritmia no pasó a mayores, al día siguiente la persona se está durmiendo en todos lados. Precisamente porque no tuvo un sueño reparador, estos pacientes se van a estar durmiendo al otro día. Dice, yo ronco mucho, leo aquí los mensajes que están llegando, me despierta mi ronquido, en los últimos 2 años he subido de peso, más de 20 kilos, era yo delgada, ahora tengo sobrepeso, me diagnosticaron asma, me da mucho sueño durante el día, tengo 33 años, nos da su peso y su estatura, mi calidad de vida disminuyó muchísimo. Esa paciente debe tener apnea del sueño, ya decíamos que... Pero se lo puede tratar porque supongo que se está tratando el asma. Esto se trata. Ya decíamos que los enferman de asma de EPOC o algún problema respiratorio, pero nunca piensan
porque no saben que hay la enfermedad de apnea del sueño. Tiene apnea del sueño. ¿La apnea del sueño es como cuando brincas dormida? Pregunta Edith. No necesariamente, pero algunos pacientes, aunque no tengamos apnea del sueño, a veces hacemos contracciones musculares, como que nos damos una descarga y seguimos dormidos. Pregunta, ¿es recomendable despertar a quien esté dejando de respirar mientras duerme? Sí. La mayoría de los pacientes los tiene que mover porque si tiene una apnea prolongada, tiene más posibilidades de que le pase una complicación, un infarto. Oh, pero, y las esposas los están moviendo. Pero entonces la esposa tampoco duerme, ella no tiene apnea, pero se la pasa ahí vigilando. Exacto. A ver si el otro no se me muere. Así he tenido pacientes que el problema era la noche porque las esposas tenían que vigilar a los esposos. Bueno, claro que vamos a dar el dato del doctor con mucho gusto. Gracias, dice, yo duermo boca arriba o de lado, me duermo en pocos minutos. Siento que duermo torcido porque a veces al despertar me duele la espalda. Cuando duermo menos de 7 horas, una siesta de 30 minutos durante el día la siento como si hubiera dormido 4 horas. Otro día hablamos de las siestas, ¿no, doctor? Nada más. Rápidamente, sí es recomendable una siesta de 20-30 minutos y los pacientes que tengan problemas para dormir, ninguna siesta. Los problemas, Prohibido. Los que tengan problemas para dormir, ninguna Insomnio. siesta. O sea, los que no duerman en la noche, pues se van a querer echar una pestañita. Eso está prohibido hacer siestas en el día, porque si no duerme en la noche con esa siesta, va a dormir menos. Y los que tienen apnea y andan somnolientos, pues también se van a dormir una siestecita. Eso se duermen donde quiera. Ahora, no todos los pacientes, para nuestros amigos que nos están escuchando, no todos tienen, puede ser, sobre todo en paciente joven, tiene todo, pero no es somnoliento. Entonces, pero si ronca, está gordito, tiene una papadota grande y donde quiera se acomoda, busque a alguien de confianza. No, aquí tenemos puros guapos entre el coffee break, no, esas descripciones no nos checan, doctor. Buen día, dice, mi hija tiene 12 años, duerme sus 8 horas diarias y siempre ha sido súper complicado despertarla y de vez en cuando ronca. Anteriormente se levantaba en la madrugada y al día siguiente no recordaba nada. Nos subimos al carro y no tarda mucho y empieza a cabecear. Mi pregunta ¿es normal que duerma mucho, que le cueste trabajo despertar? Ok. También hay apnea del sueño en los niños, se da principalmente la obesidad y hay que buscarles que no tengan hipertrofia de las amígdalas muy crecidas y hay que buscarle porque también los niños. ¿Pero aquí no podría ser el cambio roncan. hormonal? ¿12 años? Hay que, sí, en estos pacientes hay que buscarle que no sea hipotiroidea porque andan muy lentos y muy somnolientos. Es parte de los estudios de laboratorio que hay que hacer. Yo diría que hay que vigilar cuando esté dormida si no hace esas pausas respiratorias y si no, buscar su médico de confianza. Apunten el teléfono del doctor en este momento, ¿sí? Por favor, porque dice aquí una señora Silvia, parece que es neumólogo, que el tema de apnea del sueño, ese es el tema, dice, voy a entrar ya al trabajo, me urge el número. Así que, doctor, por favor. Sí, se los voy a dar el celular, todas las citas las hago directamente por los pendientes que me van saliendo, es 331-545-7963. 331-545-7963. Es el doctor Rubén Santoyo Ayala. Y con él vamos a regresar después de la pausa comercial. ¿A qué se deben los sueños? Pregunta Gabriela. ¿Por qué soñamos y a veces soñamos bonito y a veces feo? ¿Y por qué no todos sueñan? Bien, después de la pausa regresamos. Palabras que generan contenido. Zona 3, 91.5. Busca nuestra programación en YouTube como Zona 3 Noticias. Solo tenemos 5 minutos con el doctor, así que vamos a aprovecharlo. Estoy leyendo sus mensajes. Imelda, por ejemplo, que nos cuenta tal cual un cuadro de apnea. O sea, hay muchísima gente que le ha ocurrido lo que usted dice, doctor, pero que no se ha checado porque no sabía, porque no consideraba que esto fuera serio. ¿Es serio? Muchos, pues es tan grave que ya les dije, se pueden morir muerte súbita o hacer el infarto. Muy bien. No van con su médico familiar, pero como no sabe que es apnea, por eso todos esos pacientes no están diagnosticados porque no hay quien le diga que es apnea. Bueno, ya nos dijo que es apnea. ¿Se cura la apnea? Sí tiene remedio porque hay que hacer el diagnóstico para ver las severidades leve, moderado o severo y hay que utilizar un CPAP, que es una maquinita
con una mascarilla nasal que se debe de acomodar siempre que se va a dormir. No más que es caro ese aparato. Alguien que tiene un familiar en Estados Unidos le va a salir a la mitad de precio que lo que cuesta aquí por lo de la importación. O sea, vas a dormir ahora con pijama y con tu mascarilla. Tiene que utilizar el CPAP. Eso es el que les va a curar. Uno, les quita el ronquido, que ahí lo que van a felicitar las esposas porque ya no se van a preocupar del ronquido. Y dos, los va a tener ahí la maquinita, respira, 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 para que no hagan apneas. César tiene un niño de 8 años que tiene 6 meses despertándose hasta 5 veces durante la noche. Argumenta que ve sombras, no hace siestas por la tarde. Estamos preocupados. ¿Qué me podría recomendar, doctor? Pues a ver, aquí ya decíamos que también hay apnea del sueño en niños, hay que pues revisarlo. Principalmente en ellos hay que ver que las mentadas anginas, que es lo que llamamos unas anginas hipertróficas, que muchas veces casi obstruyen y la campanilla pegan. Sí, son respiradores orales. Por eso tienen que respirar con la boca profunda y roncan intenso. Entonces hay que valorar si está haciendo apneas. Bueno, muchas llamadas y me preocupa porque hay quienes están diagnosticados, bueno, quienes no están diagnosticados. Aquí sí, Araceli, me encuentro con un diagnóstico. Dice, mi papá tiene 74 años, diagnosticado con apnea, hipertenso, sobrepeso, duerme con oxígeno. ¿Esto es curable? Bueno, Araceli, ya escuchaste, supongo ya dijimos que sí, con el CPAP. que si duerme con esto. Erika, yo tardo mucho en agarrar el sueño, me despierto, me duelen mucho los hombros y la nuca. ¿Hay alguna recomendación aquí? Pues muchas veces hay que ver hasta las almohadas, cómo la usan. Hay algunos que dicen no uso almohada y también llegan a tener complicaciones a nivel de cervicales en la cabeza. Muy bien, igual Gisela, con tu niño de 7 que se despierta hasta 2 veces por la noche, revisar todo esto, porque aquí más bien parece como terror nocturno. Dice, se despierta llorando desconsolado, no responde preguntas y en la mañana no recuerda nada. Es que y no ronca. Ahí hay, por ejemplo, se habla que alrededor del 1% en los niños va a tener sueños terroríficos y eso es lo que los despierta, y en el adulto puede ser hasta 2%. Yo tengo 3 años que duermo 6 o 5 horas, pero me despierto cada 2 horas. Al otro día me duelen los huesos y me siento muy mal, pero no puedo dormir. Me despierto pensando en muchas cosas y me tardo como media hora en volverme a dormir. Ahí hablaría que tiene algo de insomnio, porque el insomnio es me duermo, me despierto, luego me tardo para volver a dormir y así estoy sucesivamente. No tienen un sueño reparador, por eso andan cansados. Hay que olvidarse de los problemas. Ay, qué fácil, ¿verdad? Ahí les va el dato del doctor que nos acompañó esta mañana, este mediodía, el doctor Rubén Santoyo Ayala. Doctor, ¿nos repite su teléfono, por favor? Sí, se los repetimos, 331-545-7963. Y fue muy amable en permitirnos también la transmisión en vivo por mi página, mi Facebook, mi fanpage, Claudia Caballero. Búsquenlo para que también ahí se puedan orientar con las respuestas que ofreció a algunos de ustedes, que ya no alcanzamos a pasarlos al aire, que los tuvimos ahí grabados. Y claro, busquen el programa, compártanlo desde el www.zona3.mx, que es la plataforma digital de esta estación. Les agradezco a mis compañeros en los controles, Eric Magaña, y asistente Cecilia Delgadillo, también Pepe Aldape y nuestra productora Gabriela Velasco. Gracias, doctor. Gracias. Espero que regrese. Hay mucho más que platicar con él aquí en Zona 3, en nuestro Coffee Break. Blanca, Reynoso también, y Gaby, gracias a ustedes, los que llamaron por teléfono y los que se comunicaron o nos están enviando en este momento mensajes por el Facebook, pues ahí vienen los datos del doctor también. Hasta mañana en punto de las 12 les espero en otro Coffee Break, mañana viernes.